¡Avioncitos de papel! ¡La lleva! ¡Te voy a pillar! ¡Ya no hay cole! ¡Son vacaciones! ¡Ja! ¡Te pillé! ¡Sí! ¡Tomate! ¡No! ¡Es la revista del cole! Era... ¡Jo! Tenía todas las noticias chulas del año. ¡Jo! ¡Jolín! ¡Claro! ¡Eso es! ¡Hora de jugar! ¡Rápido! ¡Mochipanda! Libreta. Pinturas. Fotos. Vamos a hacer una revista nueva. ¿Y qué hay en una revista? Muchas secciones. Mi favorita es deportes. Podemos contar lo emocionante que fue la Copa Cleo. ¡Menudo partidazo, señoras y señores! ¡Hip, hip, hip, hurra! ¡Hip, hip, hip, hurra! ¡Hip, hip, hip, hurra! Y hay que hablar del mejor deporte del mundo, el vóley ballena. ¡Cómo mola! ¡Es vóley ballena! Y de un día que yo fui rapidísima. Pero esto es una carrera, colitas. Gana el más rápido. Y las tortugas son muy lentas. Las tortugas son chachis. Bueno, rápida, rápida. Pues sí, porque gané yo. ¿Qué más hay en una revista? ¡No! ¡Otra vez no! ¡No! Buena idea, Tomate. Haremos una sección de aventuras desastrosas. Pero nos estamos dejando lo más importante, la sección de arte. Pues claro, gracias por pensar en mí. Hablaba de mi arte. Es un arte mover un diente también. ¡Buah! Está quedando una revista chulísima. Y aún no la hemos terminado. Ser periodista mola. Una, dos y... ¡Tomate! ¡Aquí! ¿A que ahora sí quieres bajar? ¡Sí! ¡Lo conseguimos! ¡Hora de ver la lluvia de estrellas! No llueven como el agua, son estrellas fugaces que viajan por el espacio espacial. ¿Dónde está Dino? ¡No!
¿Qué os pasa? ¡Enterrado a Dino! ¿Qué estáis viendo? Cookie Art hace cosas muy chachis. Oye, esta tela es mucho mejor que la otra. ¡Me encanta! ¡Es mucho mejor que la del cole! ¡Bien! ¡No! ¡Uf! Justo a tiempo. Y lo mejor es que por fin sé que quiero ser de mayor. ¡Periodista!